Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes i'n oedfa ni yn enw yr Arglwydd Iesu Grist. A llong gorchuddio os wnaethoch chi gofio fod y clociau newid, da iawn chi. Ga i ddechrau bore yma gyda neges bersonol i deulu yr Eglwys yng Nghaerdydd. Rwy'n gweld eich eisiau chi'n fawr iawn ac yn methu gweld eich hwynebau chi wrth eich anerch chi nawr. Ac fi'n dyheu am gael bod nôl gyda'n gilydd yn fuan iawn gobeithio. Ond os ych chi yn gwrando ar hyn ac ych chi yn aelod o eglwys arall, wel mae yna croeso i chi hefyd wrth gwrs, ond gael eich annog chi yn gyntaf i gyd i fanteisio ar beth bynnag sy'n cael ei ddarparu gan eich eglwys chi. Peidiwch cam ddeall, i fi wedi cael bendith mawr yr wythnos hon yn gwrando ar nifer o oedfaon a Pregethau gan eglwysu eraill, ond mae'n bwysig iawn, hyd yn oed wrth i ni fanteisio ar y pethau hyn, bod ni'n cefnogi ein eglwysu lleol ni. Ond yna gai hefyd gyfarch unrhyw un sydd yn gwrando'r bore yma sydd ddim yn aelod o eglwys. Falle bod chi ddim yn Gristion, neu chi ddim yn siŵr, falle bod chi arfer mynd i'r capel ond i colli cysylltiad, a falle bod chi ddim hyd yn oed yn siŵr pam bod chi'n gwrando, a falle bod chi hyd yn oed i clicio ar y link ar ddamwain. Wel, mae yna groeso arbennig i chi. Fi'n falch iawn bod chi yma ac yn gweddio bydd Duw yn siarad â chi ac yn eich bendithio chi trwy yr oedfa hon, ac gael annog chi os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, neu os oes yna unrhyw ffordd i ni fel eglwys yn gallu eich gwasanaethu chi. Yna please cysylltwch â ni os gwelwch yn dda. Nawr un peth sy'n gallu digwydd mewn cyfnod anghyffredin fel hyn yw bod ni'n colli trac o'r dyddiau. Pan chi'n stuck yn y tŷ, mae y dyddiau yn llifo mewn i'w gilydd a chi ddim yn siŵr lle i chi arni. Ond diolch i Dduw, mae e wedi gosod patrwm i ni. A mae e wedi rhoi diwrnod arbennig i ni. Diwrnod cyntaf yr wythnos, lle i ni yn casglu i'w addoli ac yn dathlu atgyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist. A felly dyna ni'n mynd i'w wneud nawr yn ystod yr oedfa yma. Moli Duw a dathlu y ffaith fod Iesu Grist wedi marw a wedi atgyfodi ein mwyn ni. Felly, na ni weddio nawr, na ni gyflwyno yr oedfa hon i'r Arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn plygu wrth flaen di yn awr, ac rydyn ni am dyfoli di. Ac i ni'n diolch bod gennym ni rheswm i ddathlu ac i lawenhau, oherwydd fod Iesu Grist, ein gwaredwr ni, yn fyw yn awr. O Arglwydd, a wneud di yn awr, y foment hon, tawelu'n meddyliau ni, a'n galluogi ni i ganolbwyntio, i ffocysu arna ti. Ac Arglwydd ni'n gofyn yn y cwbl sydd yn digwydd yn ystod yr oedfa hon, a wneud i ein harwain ni, a wneud i siarad â ni, dod yn agos ato ni. Ac Arglwydd, a wneud i ein trawsnewid ni, i fod yn fwy tebyg i yr Arglwydd Iesu Grist. Arglwydd derbyn ni nawr yn ddiolchgar yn ei enw e. Amen. Wel, ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu, ac mae'r gan gyntaf sydd o'n ni bore yma, fydd e'n anghyfarwydd, siŵr o fod i'r mwyafrif ohono ni. Mae'r geiriau gan Dafydd Job, ac y dŵn gan Myrddin. Ac felly, beth sy'n mynd i ddigwydd yw bydd yr gan yn dod i fyny yn awr. Mae yna gyfle i chi i rando ar y geiriau, a myfyrio ar yr hyn sy'n cael ei ganu, a gobeithio falle erbyn yr ail bennill neu'r trydydd pennill, bydd y dôn yn dechrau dod yn gyfarwydd, allwch chi geisio canu, a wedyn falle nes ymlaen yn y dydd gallwch chi ddod nôl i rando eto ac i barhau
i foli Duw ar gân. Ac yn ar ôl i ni ganu, fe fydd darlleniad ni gan Rhodri Jones, a bydd Rhodri wedyn yn gweddio. Iesu, mor ddofn yw'r clwyfawn aed, gan bicell hyll fy mhechod, ac yn y dŵr a'r gwaed. Rwy'n gweld ei aberth drosodd yn marw Archedaf am y lloches sydd yn ei glwyfau archedaf am y lloches ynddo fe. Rwy'n gweld yng Nghys yn Judas mor chwerw oedd y braf, ac yn y goron reiniog y dymder os ar haf. Yng ngwaedd y dorf glywed y meiau'n codi cri, ac yntau'n mynnu dioddef ar groes bren tros o fi, ac yntau'n mynnu dioddef tros o fi. Mae farw ef yn fywyd, ei loes yn heddi drai, ei gladdu'n at gyfodiad, i edifeiriol rai. Ryngobaith ymhondemniad, diniwed babydyn, a Cariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Fy ngobaith ymhondemniad, diniwed babydyn, a Cariad yn gorchuddio fy meiau bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un, fy meiau wedi cuddio bob yr un. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o Efengyl Luc, a pennod 13 yn darllen o adnodau 31 i 35. Felly Luc, pennod 13, dechrau darllen yn adnod 31. Y pryd hwnnw, daeth rhai Phariseaid ato a dweud wrtho, dos i ffwrdd oddi yma, oherwydd y mae Herod a'i fryd ar dy ladd di. Meddai ef wrthynt, ewch a dywedwch wrth y cadno hwnnw, heddiw ac yfori byddaf yn bwrw allan gythreilied ac yn iechau, a'r trydydd dydd cyrheiddaf gyflawniad fy ngwaith. Eto, heddiw ac yfori a thrennydd y mae'n rhaid i mi fynd ar fy nhaith.
oherwydd ni ddichon i broffwyd farw y tu allan i Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llabyddio rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd, fel y mae iar yn casglu ei chywion dan headenydd, ond gwrthod a wneithoch. Wyle, y mae eich tŷ yn cael ei adael yn anghyfanedd, ac rwy'n dweud wrthych, ni chewch fy ngweld hyd y dydd pan ddwedwch, Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd. Dyma air Duw. Wel, dyn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bore yma bod na rhyddid gyda ni nawr i ddod ger bron ein creawdwr ni. Ti sydd wedi creu pob peth, bod pob peth wedi dod i fodolaeth ar dy air di. Wrth i ti lefaru bod pob peth wedi greu ac yn ni'n ymwybodol bod felly ni'n dod o flaen Duw sydd yn heiddi ein addoliad ni. Duw sydd yn heiddi ni blygu o dy flaen di. Duw sydd yn mynnu mwy na'n sylw ni, ond yn mynnu ein bywydau i gyd, yn bywyd ni yn llawn. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti'n Dduw hefyd sydd nid yn unig wedi gwneud bob peth, ond yn cynnal bob peth. Bod pob peth y bore yma yn cael ei gynnal trwy dy air nerthol di. Ni'n diolch ti bod ti ddim yn Dduw sydd wedi creu ac wedyn wedi gadael y greadigaeth i fod. Ond fod ti yn ymyrryd ac yn ymwneud â'r greadigaeth. Trwy'r amser yn wir, petai ti ddim yn gwneud fe, bydde y cyfan yn dod i ben. Bod pob peth yn cael ei gynnal trwy dy air di. Ac o Dduw, ni'n gweddio bore yma bydde hynny'n atgoffa ni o bwy ni. Bod ni'n bobl sydd o dan dawdurdod di. Ni'n diolch ti o'r awdurdod hwnnw ddim yn un llym nag yn un caled, ond bod y Crist ei hunan wedi dweud bod annog pobl i ddod ato fe gan bod iau yn ysgafn. Bod y pobl sydd yn teimlo baich yn gallu dod ata ti a cael nerth. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti hefyd bod y ffaith bod ti yn cynnal ni, yn atgoffa ni mae ti sydd ar yr orsedd, ac yn ni'n diolch ti felly'n arbennig yn y cyfnod hwn, le mae'n siŵr bod dim un wedi profi cyfnod tebyg yn ein profiad ni, bod ti yn trefnu bob peth. Ac o Dduw, ni'n gweddio felly yn sefyllfa ni bod ni'n cael cysur o bod mae ti sydd yn rheoli pob dim. Mae ti yw Duw rhagluniaeth. Mae ti yw'r Duw sofran. Ac o Dduw bod ni'n gallu ymddiried yno ti. O Dduw, ni'n cyffesu bod ni'n gallu bod yn ofnus. Bod ni'n bobl sydd
Felly bore yma yn dioddau. Felly mewn galar a thristwch. Ond ni hefyd yn nghanol y pethau hynny yn dod yn diolch i ti bod ti'n ddew sydd heb yn gadael ni. Yn wir, fel ni wedi darllen yn barod, bod ti yn un. Ni'n gweld trwy'r Arglwydd Iesu Grist yn dymuno bod ni yn dod ata ti. Ie, fel tad am ein cofleidio ni, am ofalu droso ni, am yn amddiffyn ni. Ac Arglwydd ni'n gweddio nawr dros rhywun sydd yn dioddau. Rhai sydd yn sal, rhai sy'n gofalu am rai sydd yn sal. Meddwl am rhywun sydd falle yn galaru, yn colli. Pobl mwyn i caru ac ni'n gweddio i ti fod yn agos i nhw brofi yn dyfraich di, yn i amddiffyn nhw ac yn i cadw nhw. O Dduw, ni'n gwybod bod ni'n byw mewn byd o bechod ac yn diolch i ti bod addewid gyda ti dy bobl, bod ti dy hun yn sychu pob deigryn o'n llyged ni. Bod dydd yn dod ble bod pob peth yn gwneud synwyr, bod ni'n gallu edrych ar dy law di, ar ein bywydau ni. Ac o Dduw, ni'n ymwybodol mewn byd o bechod. Beth fydd angen arno ni fwy na dim. Bydd dy gysur di, bydd ti dy hun. A ni'n diolch ti am dy ofal di, bod y tynerwch na, bod ti hyd yn oed yn sychu yn dagre ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod yna ddydd yn dod, ble nad oes wylo mwyach. Mae cariad a gobaith, a gogoniad ac addoliad a llawenydd a phleser fydd yn gwynebu ni ac bydd yn profiad ni pryd hynny. O Dduw, ni'n gweddio ni wedi rhoi ffydd i ni, ymddiried yno ti, i ddisgwyl oddi wrtho ti, droddion da di tuag ato ni. O Dduw, ni'n gweddio nawr bod ni falle yn unig wrth ni orfod ynysu. Ni'n gweddio bydde yn profiad ni, hyd yn oed yn y cyfnod nawr wrth ni addoli, wrth ni wrando ar Pregeth mewn moment, wrth ni fyfyrio ar dair di, bydde ni yn ymwybodol dy fod ti yn agos ac yn wir yn profi bod ti yn ddigon i ni ym mhob sefyllfa. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod sicrwydd gyda ni o dy ofal di a dy gariad di tuag ato ni, bod ti ddim yn ddew yn unig sydd wedi creu ac sy'n cynnal, ond bod ni'n ymwybodol y bore yma nawr bod ti yn ddew sydd am ein nabod ni, yn agosau ato ni. Yn wir bod ti wedi gwneud hynny mewn hanes trwy yr Arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch i ti am i fuddod i ti, am i fywyd o'i fuddod, i fywyd cyfiawn Ac ni'n diolch ti fel mae hynny yn esiampl i ni ar un llaw, ond ni'n diolch ti yn fwy na hynny, bod yn cyflawni y gyfraith i ni wedi torri. Ac o Dduw, ni'n diolch ti bod wedi dorri, fel bod ni'n cael byw. O Dduw, ni'n diolch i ti ar y groes, bod wedi derbyn y gosb am ein anufuddod ni, ac bod ni yn cael i fuddod wedi gyfri i ni, i gyfiawnder wedi cyfri ni. Ac o Dduw, ni'n diolch ti bod sicrwydd hynny, am bod wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, ac o Dduw, y bore yma nawr wrth ni addoli ar bore cynta'r wythnos. Ni'n diolch i ti
bod yna sicrwydd gobaith, sicrwydd bywyd, sicrwydd llawenydd yn bosib i ni y bore yma, hyd yn oed mewn amgylchiadau anodd. O Dduw, ni'n cyflwyno'n hunain i ti felly ac yn gweddio i ti roi doethineb i'n arweinwyr ni. Ni'n gweddio i ti yn diogelu ni. Mae ni'n gweddio a bydde ni'n gweld hyd yn oed mewn sefyllfa dybryd fel hon. Bod ni'n gweld y law di ac yn daddoli di. Arglwydd, gwna ni fel dy bobl di yn weithgar ac yn ddiwyd i ofalu am eraill ac i gario beichi eraill fel oedd Crist yn ei hun. A bydde hynny am bod ni am i wasanaethu fe a bod ni am garu pobl fel oedd e'n caru pobl ac am rhoi pob peth mewn addoliad i ti. O Dduw, ni'n gweddio felly ti ein dysgu ni rho Cristion i nawr i wrando ar dair di. I Arglwydd, rho nerth ni a ffydd ni trwy'r ysbryd glân i ymateb yn gywir i thair di. I wybod mae ti sy'n siarad. Ac o Dduw, trwy'r ysbryd y bydden ni yn ymwybodol bod ti'n codi ni. Ac atgoffa ni bod ni'n dod nid yn unig ar ben yn hunain yn gwylio fideo fel petai, ond bod ni'n dod gyda'r holl saint, holl lun efol i thaddoli di. Yr unig wir a bywiol Dduw sy'n heiddi yn addoliad i gyd. Ti yn unig sydd yn deilwng. Ac felly ni'n codi mawl i ti, gan ddiolch i ti am bob peth ac yn gofyn i ti am faddeuant, am bob bai yn derbyn di. Gogoniant i'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. O, fi eisiau siarad am funud nawr gyda'r plant. Blantos, dim rhaid i chi ddod ymlaen, fel chi fel arfer yn gwneud yn y capel. Gewch chi aros lle i chi, aros ar y soffa neu ar y gader neu lle bynnag. Ac mae dy fi gwestiwn i chi. A'r cwestiwn yw, os o'ch chi'n gallu bod unrhyw le bore yma, lle bysach chi'n hoffi mynd? Fi'n siŵr bod chi wedi cael llon bol erbyn hyn, chi'n fed up o fod yn stuck yn y tŷ. Fi'n siŵr bod rai ohonoch chi wir eisiau bod yn yr ysgol. Ond os ych chi'n gallu bod unrhyw le, lle byddech chi yn dewis mynd? Nawr i fi, y lle byddwn ni'n dewis bod bore yma yw fan hyn, yn y capel. Byddwn ni wrth y modd yn cael bod gyda chi a gyda pawb arall yn addoli gyda'n gilydd. Ond be byddech chi'n dweud? Lle byddech chi'n hoffi mynd? Nawr, falle bydde rai yn rhoi rhyw ateb fel hyn, o byddwn ni'n hoffi mynd i ryw wlad bell, i'r jwngl, i rywle dieithr, gweld y pethau gwych yma yn byd natur, anifeiliaid a coed a readre a rhyw bethau fel yna. Okay. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel, byddwn ni'n hoffi bod fan hyn, neu rhywle fel hyn, yn gwylio pêl-droed, yn gwylio fy nhîm i yn chwarae ac yn cystadlu beth bynnag yw'r chwaraeon chi'n hoffi ddilyn. Falle bydde rhywun arall yn dweud, wel, byddwn ni'n hoffi bod ar y traeth. Ni wedi cael lot o haul yn dod nos yma, tywydd hyfryd, a falle bod chi wedi bod wir eisiau mynd i lan y môr. Falle bydde rhywun arall yn dweud, fi eisiau bod yn rhyw barc antur, efo reids a roller coasters a rhyw bethau gwych fel yna. Nawr, yn anffodus blant, chi ddim yn gallu ydych chi. Ar hyn o bryd, ni'n gorfod aros lle ydyn ni. Ond bore yma, ni'n mynd i feddwl am rhywbeth gwych. Lle chi eisiau bod, wel, y lle gorau i ni i gyd i fod yw gyda Iesu Grist. A mae Iesu yn gwahodd ni i ddod ato fe.
Mae Iesu'n dweud yn yr darn o'r Beibl ni'n edrych arno bore yma bod eisiau casglu ei bobl ato fe ei hun a'i gwarchod nhw a'i cadw nhw'n ddiogel. A'r newyddion da yw, ni'n gallu bod gyda Iesu lle bynnag ydyn ni. Os i ni yn y jwngl neu ar y traeth neu mewn cae pêl-droed neu yn stuck yn y tŷ, ni'n gallu bod gyda Iesu. Trwy gredu ynddo fe, trwy ffydd, i ni'n gallu bod gyda Iesu Grist a gwybod bod yn gwarchod drosto ni. Nawr, ni'n mynd i feddwl fwy am hynny yn y Pregeth, a felly fel bob amser fe eisiau chi drial eich gorau nawr i wrando ac i ganolbwyntio. Wel, cyn bod ni'n canu eto, mae Dad yn mynd i rannu rhywfaint o gefndir ac ystyr y geiriau i ni'n mynd i'w canu nesaf. Wel, fi am edrych gyda chi ar Emyn gan dyn o'r enw Rhys. Nawr, Rhys yn un o'r cnwd rhyfeddol yna o emynwyr y gododd yng ngogledd Sir Gyfyrddin yng nghysgod Williams Pontycelyn yng nghanol y ddeunawfed ganrif yn yr ardal yn fras o gwmpas tre Llandyfri. Ac yr oedd Rhys yn gyfaill agos i Williams Pontycelyn. Nawr, ath ei waith yn boblogaidd iawn gan gynulleidfaoedd, a falle'r pennill enwoca ganddo fe i gyd yw'r un sydd dweud dyma geidwad i'r gorchuddio, meddyg i'r gwywedig rai a diwedd y pennill yna. Diolch iddo fyth am gofio'r llwch y llawr. Wedi mynd yn boblogaidd iawn fel rhywbeth o gytga adeg diwygiad 1904. Mae'r Emyn yna, llinell gyntaf yr Emyn yna, yw dewch holl Hiliogaeth Adda i glodfori'n ceidwad mawr. A'r Emyn fi eisiau edrych arno fe gyda chi nawr, mae'n dechrau yn debyg iawn mewn gwirionedd, Hiliogaeth Adda dewch i foli Iesu mawr. Ac mae'r Emyn, fel mae'r brawddeg agoriadol yn awgrymu, yn wahoddiad i ni gyd, i bawb o blant adda fel petai o hil adda, i ddod i foli Iesu mawr. Mae adda yn rhywun sydd yn cael tipyn o sylw yn emynau Rhys mewn gwirionedd. A'r adda cyntaf, yn adda, wrth gwrs, mae'r ddynoliaeth yn cwympo i bechod ac yn cael ei gwahardd rhag gardd Eden. Ond wedyn ni, mae Rhys hefyd yn hoff o sôn am adda'r ail, sef Crist, sydd yn agor y drws o'r newydd i ni, fel petai'n agor y ffordd o'r newydd i ni ddod at Dduw. Ac mae'r gair drws yn bwysig iawn yn yr Emyn yma. Hiliogaeth adda dewch i foli Iesu mawr, mae drws y bywyd heb i geiad hyd yn awr. Tregaredd rad i ddynol rhyw sy'n cael ei chynnig gan Dduw. Nawr, mae'r gair drws yna, fe ddylen atgoffa ni mewn gwirionedd o adran o lyfr y datguddiad. Yn y llythyrau mae Crist yn anfon at yr Eglwysi. Yn y drydydd bennod o ddatguddiad, mae'r llythyr yna at yr Eglwys yn Philadelphia yn sôn, mae Crist yn dweud fyna bod wedi rhoi drws agored wrth flaen di na fedr neb i gau. Ac yna, yn y llythyr nesaf, llythyr at Laodicea, mae'n sôn amdano hunan yn sefyll wrth y drws ac yn curo, ac os oes neb yn fodlon agor iddo fe, bod e'n dod mewn i sopera gyda fe, i gymdeithasu gyda y person yna. A mae hynny, siŵr o fod, yn atgoffa rai ohono ni o lun enwog gan dyn o'r Holman Hunt. Dynwyd y llun a ganddo fe tua 1850. A mae'n dangos Crist yn curo wrth ddrws a yn dala lantern, yn dala lamp yn ei law. A hynny, wrth gwrs, yn atgoffa ni o Crist yn dweud mae fe yw goleuni'r byd. Nawr, mae'n dweud hynny yn Efengyl Ioan pennod 8. Ond hefyd, yn pennod 10, mae Crist fyna yn sôn amdano fe hunan fel y drws. Fe yw drws y defed. Ac yn wir, mae'n dweud hefyd, mae fe yw'r bugel da yn yr un bennod. Ac mae hynny gyd yn
dangos i ni pwysleisio'r ffordd y mae Crist wrth fod yn drws i'r gorlan fe betai. Fe yw'r ffordd i mewn i ddiogelwch y gorlan i'r defyd. Ond fel biger hefyd, mae fe yn ei harwen nhw mewn y mas trwy drws ac yn ei harwen nhw i borfeidd gwelltog. Felly mae Crist yna'n cael ei ddylunio fel rhywun sydd yn rhoi diogelwch a dedwyddwch a digonedd i'w bobl. Ac felly mae'r gair drws yna yn gyfoethog iawn i ystyr yn yr emyn yma. Y gair arall yn y pennill cyntaf yna sydd yn rhedeg mewn gwirionedd trwy'r emyn, trwy bob pennill o'r 4 pennill i ni'n mynd i edrych arnyn nhw, yw trigaredd. Nawr, mae'r gair trigaredd yn air pwysig iawn, wrth gwrs, trwy'r Beibl i gyd. Ac mae'n dangos yn y pennill cyntaf yna, mae'n pwysleisio, trigaredd rad i ddynol rhyw sy'n cael ei chynnig gan Dduw. Hynny yw, mae'r trigaredd yma sy'n dod oddi wrth Dduw tuag ato ni fel pechaduriad. Dwi ddim yn dod oherwydd unrhyw haeddiant yno ni. Dim byd i ni'n gallu prynu yn hunan neu gweithio tuag ato fe'n hunan. Mae'n rhywbeth i ni'n gorfod derbyn trwy rad ras Duw. Dyna'r pwysles felly yn y pennill cyntaf yma ar i bobl ddod i foli Iesu mawr, i agor y drws yma fe betai iddo fe, ac i gerdded trwy'r drws i'r bywyd newydd sydd yn Christ. Ac wedyn mae'r penillion nesaf, mae pob un o'n nhw'n dechrau gyda'r gair dewch. Dewch bechaduriad mawr, ffieiddia sy'n y byd, trigaredd, y gair neto, trigaredd sydd gan Dduw i chi oed i gyhyd, bod chi ddim yn mynd ato fe. Mae hynny eto yn mynd redig trwy'r emyn, mae'r syniad mawr Grist mor amaneddgar tuag ato ni, a Duw mor amaneddgar tuag ato ni. Ni chofia ef eich ffiedd fai, gall gwaed y groes i lwyr ddileu. A mae'r ddelwedd yna o lwyr ddileu yn ddelwedd o fyd masnach mewn gwirionedd, o fyd cadw dyledion mewn llyfr. Ac wedyn pan oedd y dyledion yn cael eu talu, fydda rhywun yn tynnu llinell trwyddyn nhw, i dileu nhw fel petai. Ac wrth gwrs, mae'r ni chofia ef eich ffiedd fai yn atgoffa ni o'r sôn yn Hebreaid 8:12 am Dduw yn tregarog wrthyn ni ac ddim yn cofio yn beie ni. A'r proffwydi wrth gwrs yn sôn hefyd am Grist a Duw yn taflu ein beie ni tu ôl i'w gefnau, neu'n taflu nhw i eigion y môr allan o'r golwg i ddyfnder y môr. Mae rhywun yn gofyn wrth gwrs pwy yw'r pechaduriad mawr sydd yn y pennill yna. Wel, mae'r cyfeiriad sylfaenol fyna, wrth gwrs, at y rhai sydd ddim wedi troi at Dduw. Ond y gwir amdani yw, mae'r gair pechaduriad yna yn cynnwys pawb, y rhai sydd heb ddod i ffydd a rhai sydd wedi dod i ffydd, oherwydd dyna ydyn ni wrth natur. Yn wir, mae Morgan Rhys ei hun mewn emyn arall yn sôn amdano ei hun fel pechadur ffôl ffiaidd. I chi meddwl am yr apostol Paul yn dweud amdano ei hunan, mae fe oedd y pechadur pennau un. A dyna'n cyffes ni gyd fel Cristnogion ydyn ni wrth natur. Mae fi'r pechadur pennau fel yr wyf meddai mynydd arall yn troi at Galfaria. Dyna'n wir amdano ni gyd, dyna'n haeddiant ni gyd i'w cael bod dan farn a chyndemniad Duw. I ni gyd yn gwybod bod ni falle'n ymddwyn yn foesol yn y rhannol, bod yna bechoden ddwfn yn ein calonnau ni, bechoder galon neu bechoder meddwl fel yr oedd yr hen Fethodistiaid yn cyfeirio atyn nhw. Ond dim ond ni a Duw sy'n gwybod amdani nhw mewn gwirionedd. Ond mae croeso hyd yn oed i'r pechadur mwyaf, sef pob un ohono ni, i ddod at Dduw. Ac yna mae'r pennill nesaf yn sôn am hen wrthgwylwyr trist. A mae yna bobl, wrth gwrs, sydd wedi gwneud proffes yn y gorffennol ydyn nhw ac wedi cilio nôl. Ac yn wir, i ni gyd i ryw raddau yn ymprofiad yn gallu wrthgilio ydyn ni. Ond mae croeso i ni pa mor bell bynnag yw'r gwrthgiliad yna i ddod at Grist. Dewch hen wrthgilwyr trist at Iesu Grist yn ôl. Mae freichiau nawr ar led fe'ch derbyn yn ei gôl. Mae Duw yn rhoddi eto'n hael drigaredd i droseddwyr gwair. Ac eto dyna'r pwysles trwy'r emyn yma, y syniad yma bod Duw yn fwy na pharod i'n croesawu ni. Mae freichiau nawr ar led ac yn derbyn i'w gôl, i'w fynwes,
mae'n fodlon ni'n cyfleidio ni gweitha'n holl grydiadau ni, gweitha'n holl bechodau a'n ffeleddau ni. Ac yna mae'r pennill ola yna wedyn yn galw pawb, mae wedi sôn am Pechaduriad mawr, wedi sôn am wrthgilwyr, nawr mae'n dweud, dewch hen ac ieuanc, dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd, mae'n hen bryd i ddod ato fe. Ni wedi bod yn oedi cyhyd fydde fe mewn pennill blaenorol, yn dweud. Rhyfedd y mynedd Duw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau, mae drws trigaredd heb i gau. Chi'n gweld y drws a trigaredd yn dod at ei gilydd yn y llinell ola yna. Mae drws trigaredd heb i gau. Ond mae'r pennill ola yna hefyd yn rhoi rhybydd i ni, dweud. Aeth yn brynhawn, mae yn hwyrhau. Odi, mae drws trigaredd heb i gau. Mae Duw wrth i fodd yn ein croesawu ni. Mae e'n amyneddgar iawn tuag ato ni, ond, a mae yna ond fawr yna, mae'n y ddydd pan fydd drws trigaredd yn cau. A dyna'r rhybydd, wrth gwrs, i ni gyd yng nghanol y gwahodd cynnes bod rhaid i ni ymateb i Dduw mewn ffydd ac edifeirwch cyn i bod yn rhy hwyr. Os oes Beibl dych chi, trowch gyda fi i'r adran yna ddarllenodd Rodri yn gynharach o Lyc benod 13. Mae rhywbeth yn ni gyd sydd yn ddigon naturiol eisiau bod yn saff, yn eisiau bod yn ddiogel. Mae gennym ni cloion ar ddrws ein tai ni. Ni'n rhoi gregus ymlaen pan ni'n teithio yn y car. Ni'n gosod larwm, tân i gadw'n cartrefi ni yn ddiogel. Ni yn gwisgo sbectol diogelwch neu menig pan ni'n gwneud pethau peryglus a gallwn ni roi pob math o esiample eraill wrth gwrs. A hyd yn oed, os i chi fel fi yn mwynhau wneud pethau fel mynd ar roller coasters neu neidio allan o awyren neu gwneud bungee jump, chi dal eisiau gwybod bod chi wir yn saff. Bod y breaks mynd i ddod mlaen ar yr adeg cywir.
bod y parachute yn mynd i agor pan mae e fod i, bod y bungee yn mynd i ddal eich pwysau chi. Nawr, yn yr wythnos diwethaf, ni wedi gweld rhywbeth o'r deheuad yna i aros yn saff. Ni wedi gweld pobl yn aros yn eu cartrefi, yn cyfyngu eu hunain i'w tai, yn rhoi lan rhywfaint o'i rhyddid nhw. Pam? Wel, am ei bod nhw eisiau aros yn saff. Ac eto, reality difrifol yw bod ni ddim yn saff. Ddim go iawn, ta beth. Mae dymweiniau'n gallu digwydd hyd yn oed pan ni'n hunan ynysu yn ein tai ni. Mae salwch yn gallu'n taro ni, salwch difrifol, hyd yn oed os ni'n llwyddo i osgoi Covid-19. A mewn wythnosau, neu falle misoedd, pan fydd y sefyllfa yma di sefydlogi ac os ni wedi gallu aros yn iach, byddwn ni'n cael mentro allan o'n cartrefi unwaith eto, ond byddwn ni dal ddim yn saff. Byddwn ni falle di osgoi marwolaeth am nawr, ond byddwn ni'n dal i fyw yn bywydau ni yng nghysgod marwolaeth. Mae Duw am i ni wybod y bore yma fod yna rywle diogel, gwirioneddol, saff. Mae yna ffordd i fyw yn rhydd rhag ofn a dychryn marwolaeth. A dweud y gwir, dim ond un lle yn yr holl fydysawd sydd yn saff go iawn, sef gyda Iesu Grist, wedi ein cuddio ynddo fe. A dyna ni'n mynd i ddysgu yn yr adran yma sydd dan sylw y bore yma. Y pwynt cyntaf eisiau ni i nodi yw hyn. Mae'r Arglwydd Iesu Grist yn dewis perygl. Mae'r Arglwydd Iesu yn dewis perygl. Nawr, mae yna lot o ofn yn y byd ar y foment. Falle bod chi eich hun yn teimlo'n ddigon pryderus. A falle bod e'n taro chi wrth i ni ddarllen am Iesu fan hyn, bod ddim i'w weld yn ofnus. A mae hynny yn drawiadol achos, a gweud y gwir, oedd ganddo fe bob math o resymau i ofni. Mae Iesu fan hyn, mae yn gwybod bod ei awr fawr yn agosau. Y rheswm yna pam ddaeth i'r byd. Yn adnod 31, i ni'n darllen y pryd hwnnw. Ac os chi eisiau gwybod, wel, pa bryd mae'n sôn amdano, chi'n gorfod mynd nôl chydig bach i adnod 22. Yn adnod 22, mae'n dweud roedd yn mynd trwy'r trefi a'r pen trefi gan ddysgu ar ei ffordd i Jerusalem. Lle mae Iesu fan hyn? Wel, mae ar ei ffordd i Jerusalem. Mae wedi gosod ei wyneb tuag at Jerusalem, a sdim byd yn mynd i'w rhwystro fe. Mae e'n mynd i Jerusalem mwyn cyflawni ei waith e. Ac yn yr adran ddarllenni, mae yna bob math o fygythiadau yn dod. Ni'n clywed bod yna Phariseiaid yn dod i'w rhybuddio fe, mae Herod a'i fryd ar dy ladd di. A ni ddim yn siŵr pam bod y Phariseiaid yn rhybuddio Iesu, o'n nhw eisiau trio cadw ei ffwrdd o Jerusalem, neu falle oedd rhain yn cydymdeimlo gyda Iesu ac eisiau ei gadw e'n ddiogel. Ni ddim yn gwybod, ond yw Iesu, hyd yn oed wrth glywed am fwriad Herod i geisio ei ladd dwi ddim yn ofni, dwi ddim yn stopio, dwi ddim yn gadael i'r bygythiadau yma i'w rhwystro fe, pam? Wel, oherwydd bod ganddo fe waith i'w wneud. Mae'n gwynebu perygl. Adnod 32. Meddai ef wrthynt, ewch, dwedwch wrth y cadno hwnnw, heddiw ac yfori, byddaf yn bwrw allan gythreiliaid ac yn iachau, a'r trydydd dydd cyrheiddaf gyflawniad fy ngwaith. Eto, heddiw ac yfori a threnydd, mae'n rhaid i mi fynd ar fy nhaith. Mae Iesu'n dweud, mae gen i waith i'w gyflawni, a sdim ots dy fi beth yw'r perygl i fi mynd i'w orffen e.
Ni wedi clywed lot o sôn yn dini yn y newyddion am weithwyr allweddol, y key workers yma. Pobl dewr sydd yn parhau yn ei gwaith nhw, oherwydd bod ei gwaith nhw'n cael ei weld fel rhywbeth hanfodol, rhywbeth sydd yn gorfod cael ei gyflawni ac i ni'n ddiolchgar am y bobl hynny. Mae yna edmygedd yn does, ni'n edmygu eu parodrwydd nhw, bod nhw'n cario mlaen i wasanaethu bod nhw'n gwynebu perygl. Ond chi'n gwybod, mae hyd yn oed y gweithwyr yna yn cymryd pob gofal posib i gadw'n saff. Maen nhw'n gwynebu'r perygl, ond dyn nhw ddim eisiau dod i niwed, dyn nhw ddim eisiau marw. Ond mae Iesu fan hyn yn dweud rhywbeth rhyfedd, yn dydi? Be mae Iesu'n dweud mewn ffordd, mae fe yw gweithiwr allweddol. Mae yw'r un sydd wedi dod i gyflawni y gwaith hanfodol yna, does neb arall yn gallu ei wneud. A rhan o'r gwaith mae wedi dod i'w wneud yw nid jyst i fod mewn perygl, nid jyst i sefyll lan yn erbyn drygioni y byd yma, ond mae wedi dod i farw. Dyna pam mae'n mynd i Jerusalem, nid jyst i ddysgu, nid jyst fel rhyw esiampl dda i'w ddilyn, mae'n gwybod beth sydd yn disgwyl iddo fe ar ben y daith yw bod e'n mynd i farw. Mae'n dweud ni ddichon i broffwyd farw tu allan i Jerusalem. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod i wynebu perygl. A mae hynny'n beth od, oherwydd doedd ddim angen iddo fe wneud. Doedd Iesu ddim yn gorfod gwynebu perygl, doedd e ddim yn gorfod gwynebu barn, doedd e ddim yn gorfod gwynebu marwolaeth a phoen a dioddefaint, fe nath e ddewis gwneud hynny. I ni, yn mynd trwy'n bywyd, ni'n trial osgoi poen, ni'n trial osgoi marwolaeth. Falle bore yma bod y syniad o farw wirioneddol yn codi braw arnoch chi. Chi'n petrified wrth feddwl am fynd yn sâl a gwanhau a marw. A mae'n rhywbeth cywir wrth feddwl fel yna. Os nag ych chi yn iawn gyda Duw, os nag yw eich pechod chi, eich gwrthryfel chi yn erbyn Duw wedi ei ddelio gyda, wel chi'n iawn i ofni marwolaeth. Oherwydd mae'r Beibl yn dweud, yn gyntaf mae'n y farwolaeth, ac yna ni'n gwynebu barn. Ond mae Iesu, fan hyn, bod yn berffaith ac yn ddi-bechod, mae wedi dod i wynebu perygl, i wynebu marwolaeth. Pam? Wel, mae hyn yn dod â ni at yr ail beth i fi eisiau ni nodi. Sef fod yr arglwydd Iesu Grist i dod i'n hamddiffyn ni. Mae wedi dod i wynebu perygl. Pam? Wel, mwyn ein amddiffyn ni. Wrth iddo fe weld pen y daith yn dod, a sôn am farw yn Jerusalem, mae Iesu'n dechrau galaru. Jerusalem. Jerusalem. Tydi sy'n lladd y proffwydi, ac yn llybyddio rhai a anfonwyd atat, mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd, fel mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Dyma un o'r dadluniau mwyaf hyfryd o'r arglwydd Iesu. Mae fel iar sydd eisiau casglu ei chywion dan ei adenydd. Nawr, peidiwch am ddeall, dyw Iesu ddim yn wimp. Dyw e ddim yn domat. Dyw e ddim yn wan ac yn ddinerth fel yna. Na, mae Iesu yn cael ei bortreadu mewn mannau eraill fel llew, fel rhyfelwr. Na, mae Iesu'n dewis dod yn wan, mae'n dewis ffordd dioddefaint a dewis ymostwng ei hunan. Ond mae Iesu yn nerthol, mae yn rymus.
Ond fan hyn mae yn dewis dynyddio darlun mamol. Mae eisiau casglu pobl Jerusalem. Mae eisiau casglu'r Israeliad. Mae eisiau casglu y bobl yma. Mae Duw wedi ei dewis a'i Cariad. Di anfon y proffwydi dro ar ôl tro i'w rhybuddio nhw. Mae eisiau eu casglu nhw ato fe. Fel iar yn casglu chiwion. Mae eisiau eu gwarchod nhw. Mae eisiau eu hamddiffyn nhw. Mae eisiau iddyn nhw ddod yn ei ofn nhw a'i pryder nhw, a mae eisiau eu tawelu nhw. Mae eisiau trin nhw yn dyner ac yn ofalus. A chi'n gwybod, mae Iesu fan hyn, mae'n gwneud rhywbeth trawiadol. Falle byddwch chi a fi ddim yn gweld hyn yn syth, ond bydde darllenwyr cyntaf a gwrandawyr cyntaf Iesu fan hyn yn deall beth oedd Iesu'n ei olygu, oherwydd mae Iesu yn cyfeirio at rhywbeth yn Salm 91. Os Beibl dych chi, trowch, gobeithio bydd y geiriau lan ar y sgrin nawr. Salm 91. Mae'r sawl sy'n byw yn lloches y goruchaf ac yn aros yng nghysgod yr holl alluog yn dweud wrth yr arglwydd, fy noddfa am Caer, fy niw yr un yr ymddiriedaf ynddo. Oherwydd bydd ef yn dywaredu o fagl heliwr, ac oddi wrth blad i fawl, bydd yn cysgodi drosot ei esgyll, ac ei nodded dan ei adenydd. Bydd ei wirionedd yn darian a bwcled. Ni fyddi'n ofni rhag dychryn y nos, na rhag saith yn hedfan yn y dydd, rhag pla sy'n trymwyo yn y tywyllwch, na rhag dinistyr sy'n difetha ganol dydd. Chi'n gweld be mae Iesu'n i'w wneud fan hyn? Mae'n dweud fod wedi dod i gyflawni yr hyn oedd Duw wedi addo i wneud i'w bobl e. Beth oedd Duw wedi addo gwneud i'r rhai sy'n ymddiried ynddo fe. Oedd Duw yn dweud, fi'n mynd i'ch gwarchod chi dan fy adenydd i, a nawr mae Iesu fan hyn yn dweud, dyna fi wedi dod i'w wneud. Mae Iesu yn dweud, yn digon clir, pwy yw e? Mae fe yw y Duw ddyn. Fe yw Duw wedi dod yn y cnawd mwyn achub ei bobl. A mwyn ein hachub ni a'n gwarchod ni rhag pob niwed. Dyna pam mae Iesu wedi dod. Y cwbl i ni'n ei heiddi yw cosb. Y cwbl i ni'n ei heiddi yw gwynebu canlyniad ein gwrthryfel ni yn erbyn Duw. Y cwbl ni'n heiddi yw i brofi effeithiau'r cwymp yn y byd. Pla ac dychryn a saethau yn hedfan yn y dydd, rhyfel a dinistyr a'r holl bethau tywyll ac ofnadwy hynny sydd yn rhan o'n profiad ni yn y byd. A dyna ni'n ei heiddi. Ond mae'r Beibl yn dweud rhywbeth rhyfeddol nawr. Mae Iesu yn dweud fod e wedi dod i'n hachub ni rhag hyn. Mae gair Duw yn dweud fod y Cristion, wrth i ni gael ein hachub, wrth i ni gredu yn Iesu Grist, ymddiried yn ei aberth yn ein lle ni, i ni'n cael ein uno gyda Christ, ac i ni'n cael ein gorchuddio â Christ. I ni'n gwisgo ei berffeithrwydd ei gyfiawnder amdano ni. A felly pan mae Duw y Tad yn edrych nawr ar y Cristion, be mae'n ei weld yw Christ. Fel iar, yn gorchuddio ei chiwion a'i adenydd rhag pob dinistyr. Mae Christ a'i fywyd perffaith yn gorchuddio y rai sy'n credu ynddo fe. Mae wedi dod mwyn ennill maddeiant i ni, trwy gymryd ein cosb ni arno fe. Mae wedi dod i ennill bywyd tragwyddol i ni, trwy farw, drosto ni. Mae'n ddarlun hyfryd. Ac eto, mae'n rhaid i ni gofio fod yn ddarlun digon pwerus. Mae
Mae'n beth peryglus i ddod rhwng mam a'i phlant. Chi'n clywed weithiau yn chi a straeon y mamau sydd yn cyflawni rhywbeth ryfeddol o nerthol pan maen nhw'n gweld eu plant nhw mewn perygl. A mae Iesu fan hyn wrth siarad am ei bobl mae'n dweud, byddwn ni'n gwneud unrhyw beth drostoch chi. Bydde Iesu'n gwneud unrhyw beth drostoch chi. Mae wedi gwneud popeth drostoch chi mwyn eich achub chi. Dyna faint mae'n eich caru chi. Ond mae'n dod ni at ein trydydd pwynt ni, y bore yma. Y trydydd peth i fi eisiau ni nodi o'r testyn yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein galw ni ato fe. Mae'n ein galw ni ato fe. Ond ydyn ni'n mynd i rando, ydyn ni'n mynd i ymateb. Mae'n nodyn sobr iawn fan hyn, yn does. Mae Iesu wedi dod i wynebu perygl y byd. Mae wedi dod mwyn gwynebu y groes. Mae wedi dod mwyn marw dros ei bobl mwyn cynnig maddeuant a bywyd i bawb sy'n credu ynddo fe. Ond fan hyn, mae'n galaru. Pam fod e'n galaru? Wel, oherwydd fod wedi bod yn barod i wynebu hyn i gyd, fod wedi gadael i ogoniant yn y nefoedd a dod i'n plithni fel person o gig a gwaed ag sychedu a newynu a diodde a marw drosto ni. Mae'n y bobl sy'n mynd i'w wrthod e. Adnod 34. Jerusalem, Jerusalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio'r rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd fel y mae iar yn casglu ei chiwio amdano ei hydenydd. Ond gwrthod a wneithoch. Wele, mae eich tŷ yn cael ei adael yn anghyfanydd. Ac rwy'n dweud wrthych, ni chewch fy ngweld, hyd y dydd pan ddywedwch, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd. Oedd Iesu'n gwybod byddai bobl ei hun yn ei wrthod. Y bobl ddath ar ei cyfer nhw. Y bobl oedd e'n galw at y fe ei hun. Oedd e'n gwybod bydden nhw yn ei wrthod fel Meseia, fel brenin Duw. Ond oedd e'n gwybod bydden nhw yn ei osod ei farw ar groes. A mae'n gwybod bydd llawer ohono ni yn gwneud yr un fath, a mae'n galaru. Dros yr dyddiau diwethaf yma, fi wedi gweld lot o bobl rwystredig iawn. Oedd yn gweld nhw, ond gweld eu rwystredigaeth nhw ar y cyfryngau cymdeithasol. A reswm pam mae lot o bobl yn rwystredig yw oherwydd bod nhw yn gweld grwpiau o bobl o gwmpas y lle ar y parc, yn y parc, ar y traeth, neu hyd yn oed yn dringo yr Oedfa, a ddim yn cadw i ffwrdd o'i gilydd, a ddim yn aros yn ei tai fel i ni fod i. A fi wedi gweld pobl yn teipio, yn ymbilio. Be chi'n gwneud? Pam chi'n bod mor dwp? Nag ych chi'n sylweddoli chi mewn perygl? Pam i chi allan? Pam i chi gyda'ch gilydd? Ewch adre, ewch lle mae yn ddiogel. Dyna mae Iesu'n dweud fan hyn. Mae Iesu'n galw ni i ddod ato fe. Mae'n galw ni i'r man saff. Mae'n galw ni i dderbyn y gwahoddiad yma, i gael ein hachub ac i fod yn ddiogel. Ond mae yna lot fi ddim yn gwrando. Fi ddim yn ymateb. Fi ddim yn cydnabod pwy yw e. A felly mae Iesu'n dweud rhywbeth trawiadol yn dydi. Mae'n dweud, ni chewch fy ngweld, hyd y dydd pan ddywedwch, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd. A falle bydd rhaid o'ch chi'n nabod y geiriau hynny. Na wythnos nesaf byddwn ni'n ei gweld nhw eto. Pan ddath Iesu i fewn i Jerusalem, ar gefn asyn, ni'n ei ddathlu ar sul y blodau, gafodd ei groesawu gan rhai yn dweud y geiriau hyn. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw
yr arglwydd. A dyna siwr ddylswn ni ymateb i Iesu. Bore yma. Fe ddylswn ni sylweddoli pwy yw e, pam fod wedi dod a ymddiried ynddo fe. A dweud bendigedig, ti yn wych, ti yn special, a fi eisiau bod gyda ti, a fi'n credu yno ti, a fi am dy ddilyn di, a fi eisiau bod yn saff yno ti. Ond dyw pawb ddim yn mynd i ymateb fel yma. Ond mae Iesu yn dweud, fydd na fydd, pan fydd pawb yn gorfod dweud y geiriau yma. Os ych chi eisiau peidio, mae'r Beibl yn dweud, pan fydd Iesu yn dychwelyd, pan fydd e'n dod i gasglu ei bobl ato fe ei hun, fel iar yn casglu ei chywion, fydd pawb, pob un, hyd yn oed y rai sydd wedi ei wrthod yn gorfod ymgrymu, plygu ei gliniau, a chydnabod, cyffesu gyda'i tafodau nhw, pwy yw e. Mae fe yw'r Meseia. Mae fe yw mab Duw. Mae fe yw'r unig un sydd wedi ei anfon mwyn ein achub ni. Bendigedig yw e, yr un sy'n dod yn enw yr arglwydd. Ond os i chi ddim di dweud y geiriau hynny, tan y diwrnod hynny, fydd e'n rhy hwyr. Mae'r Beibl yn dweud ar y pwynt yna, bydd na ddim ffordd i ffoi i'r lle saff. Bydd na ddim lle diogel. Bydd na nyn lle gallwch chi guddio rhag yr arglwydd a rhag ei farnau. A mae hynny yn beth ofnadwy. Mae'n beth difrifol. Mae'n beth ddylsa ein dychryn ni. Ond dyw e ddim yn rhywbeth sy'n rhaid i ni ei wynebu. Oherwydd mae'r gwahoddiad yn sefyll bore yma. Mae'r arglwydd Iesu y bore yma eisiau'ch croesawu chi. Mae eisiau chi i redeg ato fe a mae'n barod i'ch cyfleidio chi. Mae eisiau chi ddod gyda'ch gwendid chi, a'ch ofnau, a'ch pryderon chi, eich ansicrwydd chi, eich pechod chi, eich euogrwydd, eich cywilydd. Mae eisiau chi i ddod â'r cwbl a plygio o'i flaen a dweud bendigedig yw yr un sy'n dod yn enw yr arglwydd. Bendigedig wyt ti, Iesu. Pam na ddewch chi ato fe yn awr? Mwyn ei enw. Amen. Ni'n mynd i orffen yr oedfa trwy ganu efo'n gilydd, ac cyfieithiad yw'r emyn olaf yma o Emyn gan Charles Wesley. Ac mae e'n gofyn y cwestiwn yna, ond i eisiau ni ystyried ar ddiwedd y Pregeth. Pam? Pam gwrthod? Os i ni eisiau bod yn saff, yn ddiogel, os i ni eisiau maddeiant a heddwch, os i ni eisiau gallu bod yn llawen ac yn ddiogel, beth bynnag yw'r sefyllfa ni'n gwynebu, pam yn y byd byddwn ni ddim yn dod at Iesu yn awr? O bydd y geiriau ar y sgrin a'r cyfeiliant yn chwarae, ac defnyddiwch yr amser yma nawr i ganu, i foli, i feddwl am yr hyn chi wedi glywed, ac i ymateb.
diolch i chi eto am ymuno â ni. Gobeithio eich bod chi wedi profi bendith yr arglwydd yn ystod yr oedfa hon. Ac wrth i ni orffen, gawn ni air o weddi. Ie, Arglwydd yn Duw, ni'n diolch. Mae ti yw y Duw byw, y Duw holl a lluog, y Duw sydd wedi'n caru ni, a wedi anfon dy fab dy hun mwyn ein hachub ni. Ni'n diolch dy fod ti'n siarad â ni, ac ni'n gofyn nawr arna ti i fod yn agos iawn ato ni. Helpa ni i fod yn ymwybodol ohono ti gyda ni. Weddill y dydd, ac yn yr wythnos sy'n dod, beth bynnag yw'r heriau byddwn ni'n ei gwynebu. Beth bynnag yw'r peryglon sydd efallai yn dod i'n rhan ni. Diolch. Diolch i ti bod na ddiogelwch tragwyddol i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn ni nawr, a mae'n bod ni yn gofyn y pethau hyn yn ei enw e. Amen.